Azul. I tikkelt tamezwarut, Karim Ziani, anemhal n waddal n la JSK, yebdan leqdic-is melmi kan d akini di Tizi Uzzu di la JSK, yewwi-d awal ɣezzifen di tɣamsa, ladɣa neɣ principalement di yiwet temlilit akked yiwen uneɣmas n Bamis Compétition. Yewwi-d ass-akini ɣef teɣzi n yiwet tewriqt, yewwi-d ɣef aṭas n yeḥricen, yenna-d akken t-id-ketben di Compétition, yenna-d les vérités-ines, yenna-d ṣṣeḥ amek i t-yettwali. Yenna-d Karim Ziani belli aɣbel-iw nekkini, aɣbel-is akken t-yettwali netta, d tarbaɛt, mačči d ayen nniḍen. Yenna-d belli ma seule préoccupation est de protéger l'équipe. Yenna-d tarbaɛt tuḥwaǧ la sérénité, elle a besoin de sérénité, axaṭer diɣenni ad truḥ ad tmettel tamurt-nneɣ di la Coupe de la CAF. Yenna-d belli diɣenni, ɛla ḥsab akka i d-twalam dakini, yenna-d tarbaɛt n Royal Leopards, timlilit akini ad tt-qablen les joueurs akken ilaq, axaṭer ẓran d acu i ten-yettrajun. Iger-d tiɣri bac akkenni ad ǧǧen tarbaɛt ad theggi, ad texdem, ad theggi, ad teqdec di lehna. Ama d lebɣi, yenna-d ma d ayen yeɛnan tarbaɛt, les résultats, yenna-d d ṣṣeḥ, yella-d wayen d-yellan di les matchs-nni imezwura, rebɛa temliliyin d les matchs nuls, yenna-d meɛna tarbaɛt tuḥwaǧ lweqt bac akkenni ad tesɛu la cohésion gar yimyuraren i d-iwwḍen. Yenna-d nekkni imi d-newweḍ ulac d acu i d-nufa. Yenna-d nufa-d ulac. Voilà. On n'a rien trouvé, on n'a trouvé que du néant. Ulac d acu i d-nufa, nufa-d ḥaca ulac. Akka i t-id-yenna Karim Ziani, yenna-d ur nezmir ara ad nbeddel tilufa di sin wagguren, 2 mois, on peut pas tout changer en 2 mois. Yenna-d ayen i t-yeɛnan netta di i d-ttawin fell-as di les réseaux sociaux, yenna-d d lekdeb, d askiddeb i skiddiben, à partir, yenna-t-id wawal-akini, donc ce ne sont que des mensonges sur les réseaux à partir de la région parisienne. Di Lpari i d-ssufuɣen lekdubat-akini, yenna-d ayakini ur yi-tqelliq ara nekkini, yenna-d ad nekk ad kemmleɣ, aql-aɣ nxeddem, ma bɣan ad walin lxedma-w, ad d-ruḥen ar dakini ad tt-walin. Yenna-d awal i d-wwin ɣef le salaire-nni n 500 melyun, yenna-d wakini diɣenni d lekdeb d ameqqran, je n'accorde pas de crédit i wayen i d-ssufuɣen. Yewwi-d awal même ɣef tirza i yexdem Mass Ɛmer Ṣwayeḥ, ilmend n tmeɣra n zzwaǧ n mmi-s, yenna-d ayakini nehder-it uqbel ad yestenyi d la JSK, win yerna yenna-d dihina, ayen yeɛnan timeɣriwin, mi ara yezweǧ mmi-s, ilaq ad yeḥḍer un tuteur neɣ baba-s, ilaq ad yeḥḍer. Ɣef temsalt i yeɛnan Dumbia, yenna-d Dumbia i leɛmer i d-yerza ɣur-i ad iyi-d-yehder ɣef yidrimen. I taggara l'entretien-akini, yenna-d lxedma tameqqrant tettraǧu-yaɣ mbeɛd imi ara ɛeddint temliliyin akini, snat temliliyin akini n la Coupe de la CAF ara d-yilin. Tamezwarut ad d-tili ass n 28, ass n 28 novembre akini, tayeḍ ad d-tili 4 neɣ 5 décembre, aki zdat-neɣ. Voilà d acu i d-yewwi Karim Ziani i tikkelt tamezwarut i d-yewwi awal-agi di tɣamsa, iwet-d di les réseaux sociaux, yenna-d nekkni nxeddem, Globalement, ha-t-ah d acu i d-yenna, yerra-d ɣef des questions plus précises akkagi, yenna-d d lekdubat, donc ça confirme les pages yeskiddiben ɣef yemyuraren, ɣef yemḍebbren, ɣef les journalistes, ulac wi ǧǧant les pages akini, kra n les pages zeɛma yettdafaɛen ɣef tenmehalt iɛeddan, lweqt ideg lḥaqiqa gezzrent kan di la JSK, d udem n la JSK, ttakkent-d yir udem ɣef la JSK, xas akken iban wid yessnen la JSK, wid yessnen amek yeẓran amek i tteddunt tlufa, ad fehmen belli d lekdeb ɣef wayakini. Donc voilà, ula d Mass Ziani yewwi-d awal ɣef wayakini. Teẓram amek Denis Lavagne yewwet-d di les pages-nni, meɛrufit akken ma llant, ama d isallen n la JSK, ama JSK seul contre tous, ama d tinna n Farid bu les toilettes n Paris, JS Kabylie Web, tinna diɣenni, c'est une de l'ancienne JSK seul contre tous i d-yeqqilen s wudem akini. Voilà, d les pages yeskiddiben, yekkaten ad déstabilisent la JSK. Lḥaqiqa, finalement, ma déstabiliser la JSK, anwi irebḥen? Ulac wara irebḥen, d tuxeṣrin ara texṣer la JSK. Voilà, d ayu i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ di tewriqt akini, beddemma n wass-akini n larebɛa, 24 novembre 2021. Tanemmirt-nwen, ar tufat.